ubu ndi Claudine nanje niringira Imana. Claudine Mushasha Ego. yamenye Imana. Ego. Nshuti bakundwa muri kumara dukurikirana, Imana akoze ibidasanzwe ku buzima bwa Claudine, kandi murumva ko ntayo Imana itosha gukura umuntu. Yari kucava kumwe natangwa ndayimubaza, mbwa urumva ko uyu munsi Imana mwicerekanye n'abakomeye. Uyu munsi numwe mwishengero yubashwe, Imana haye icubahiro, kandi Imana yagiriye neza. Claudine, tubwire gatoya. Ego. Nivyo wakijijwe, wavuye muri ivyo bintu wari urimwo, none byarakoroheye gutunga abo bana, uwo mutahe baguhaye wavuye ugwira. Tubwire gatoya, ubuzima sinzi bwarakoroheye? Naramenyereye kuko umuntu aramenyera nyene. Naramenyereye ubuzima, ngenda kurangura amavoka, nkatembereza. Mugabo ninzoye nko mu rupangu nkasangayo nk'abagabo bakagomba kumpa, ahubwo banyongereza umutahe ariko ndabahaye ubuzima. Muga nkavuga oya, ibina aya mahera nahawe n'umukozi w'Imana kandi asengewe, sinumva ko no yavanga n'ubuhumbu navuyemo. Muga umutima umukambarira ngo bikore uronke menshi, undi mutima ngo ya ikorera ivyo nyene, ni wahomba zogenda wegere wa muvyeyi wawe akongera umutahe. Ndaguma muri ubwo buzima, ndadandaza, hari gihe nunguka 5, hari gihe nunguka 3, nkatanga ratio abana bagateka. Hari gihe nahomba, nkasanga nahomvye wa mutahe uraduga byari 30, uraduga kugera ku 80 kuko naca nkini kirimba. Narunguka 5 nkajya 3 nkabika 2, nungushe 2 najya 1500 nkabika 5. Hageze ku kwezi bakasha bampemba, ntangura kugura impuzu, ntangura kugura utuvuta, ntangura kwisiga, ntangura kugurira impuzu abana. Wa mugabo kuko yantaye muri yanzu, ntangura rero kumenyera ubuzima nanze bwo kuzandariha inzu bivuye mu maboko yiwanje, mu nguvu ziwanje, kuko ndiko ndadandaza. Vyaba ngobwa nkahura n'uyo mu mama Kanyange akambaza, kuko niyo yambaye umumama amba hafi, mba umwana wiwe, mba umukobwa wiwe, amba hafi akambaza ubuzima muhira bimeze gute. Nanze kubisanzwe nta mico yo gusegerereza mfise, nkamara ati bimeze neza, kambaza bimeze neza. Hari n'igihe namara ngo bimeze neza abana baraye batariye, ariko akambarira ngo hari ikintu Imana yambwiye no gukorera. Ico kintu Imana yamubwiye we yarakimpa, ntiriwe ndamubwira ngo naburaye. Kagenda nkasumira abana, ubuzima ndabubandanya uko, ngoma ndadandaza. Inyuma yaho niho umugenzi yangirira ifitina. Twabana ifitina ni kuvuga ishari, inzigo. Ego. Kumbure ivyo ndiko ndaronka umutahe nari mfise, ingene narose amahera yabaye menshi, ingene ndiko ndadandaza, kuko vyari ansuka vyari vy'abakozi b'Imana, kuko amahera yarasengeye. Nyene arangirira inzigo, arangirira ijaru, hanyuma ariko agwana n'umwana wiwe. Ndamubanguranya, cyangirira inzigo, anjya amenyo. Andi amenyo, ubuzima bwanze buca bwongera busubira inyuma. Yakuriye hehe? Amenyo yayandiye kwino. Ego. Ndagwara ku buryo n'abakozi b'Imana birabashikira, abantu bagira amakomantere, amapublicité bavuga yuko Claudine yari mu bumaraya. Bahahuriye n'uyo mudamu, hanyuma akamugirira ishari, hanyuma ngo akamujya amenyo. Ariko suko vyabaye vy'ukuri. Jewe novuga ati nahabonye Imana, kuko baranyandikiye bancu kuguru, Ijono ryavuye rimera nabi, kuguru kose kurabora hafi kugira baguca ukuguru. Ego. Iryono ryaraboze, rirabora, rirakoroka inyo. Abaganga barambarira Claudine tugira tuguce ukuguru. Ndavuga tego ntakiba ku mwana w'umuntu Imana itakizi. Ko rumva naye naramaze kumenya
intambwe y'ijambo ry'Imana ndavuga ati vyoba vyose ndavyakira. Baca baravuga ati hamagara umuntu mukuru mu muryango. Ndavuga ati jewe nta mugabo mfise ariko ndafise imfura yanje reka ndayihamagara. Nyafura yanje iraza mu bitaro aho nari ngwariye barandika hama docteur amubare ati sinya arasinya. Baca barantwara kunshi kuguru bamaze kuntwara muri bloke hanyuma ndababwira ati mbere yo kunshi kuguru ni murindire nsenge Imana. Yo nyabaganga bararabana barabaganga batandatu harimo umudokiteri w'umuzungu bakavugana igifaransa nanze sindavyumva ivyo yako baravuga mugabo nkumvamwo duke duke ndavuga ati nimurindire nsenge wa muzungu acarababwira ngo yego ngo ni mumureke nivyo cyanda senga ndavuga ati Mana yanze uri mwijuru Mana uhora wewe wampaye ubuzima nkabaho ukankura muri vya bindi ukangarura nkagaruka imbere yawe nkitwa umukobwa wawe ukankura muri cya gitabo cy'urufu kanyandika mu gitabo cy'ubugingo. Uyu munsi Mana baragira bankure kukuguru kubera umwana w'umuntu kandi nariko ndatabara. Rero uyu munsi kigomba cyose kibe Mana ndacakira nk'umwana wawe kandi nizeye ntakekeranya mu mutima wanjye ukuguru nibagukurako ubuzima buzobandanya. Ti Mana shaka ryawe riranguke ukabuzi ko unkunda naho vy'ukuri niwemere ko kuguru bakunkura ko Mana ti kuko nobaho nabi atari kwikiba ari ubugombe bwawe ndavyakira. Ndababwira abaganga ati ndaheze gusenga ngo nuko nyane bw'Imana ati ego ngusenze neza vrema ngo nayo ngwirumva ti ego aho winje muri bloke agomba gukata ego nari muri bloke hanyuma nyene barantera umuti wo kunsinziriza ndasinzira ndahera muri bloke bantwe saa 3 y'umurango bantwe saa 9 y'uwundi munsi dufate nkuno munsi ni kuwa kabiri bankuyeyo ari kuwa gatatu sizeri y'uwundi mugoroba mugabo nikanguye numva ndi kintu cikirema mu mutwe ariko nikanguye ndaba kwa kuguru ndabaza umuganga ti muganga mbega kwa kuguru ubona bagukuriye ko hehe acambarira ngo hari umuganga asize yanditse gakete ngo ugasome nca ndamubwira sinzi gusoma wo kansomera acambwira ngo Claudine Imana usenga uzokwa muyisenga ni Imana y'ukuri kandi ya majambo wayibwira nukuri yabikoze umuzungu yasanze ata cancer ufise mu kuguru. Haleluya. Ndavuga ati amen tariko Mana ndagukunda tariko Mana urakome tiyo ntakwegera ngo mbe hafi yawe ubu yo wasanga nkinywa ya nzoga nkiri muri ya drogue ibi wari kuvyemera ariko kuguru bari kugukurako ti Mana ndagushimiye kandi urakoze ndabaho ubwo buzima umva ubuzima bwanje babuze ikindi gitangaza kindi Imana ikore ubuzima bw'iwawe wagendeye mu maraya by'amana abagabo benshi ntibandura umugera igitereko kiramererwa nabi baguha imiti urakira inyuma yaho bakuriye amenyo ku kwino biraboze inyo zirajojota bagomba guca ukuguru byaswarimo cancer mu nyuma basanga nta cancer irimo ukuguru barakuretse icyo n'ikindi gitangaza kindi hanyuma umva aho ubuzima bwari busubiye hasi umva kudandaza ntavyo nari nkishoboye ntivyakunda kwa dufaranga warufise kumbure waciye utwivuzamwo ego tabangaho tabangaho nyene ndaguma ngaho nagwaye umwaka n'inusu ariko abakozi b'Imana bamba hafi ego bambaye hafi bamba hafi nukuri ntaco nabura nimba ndayinzara no munsi ezo narafungura hanyuma inyuma yaho ncampura n'umumama bita Oda aravuga ati je nanje ndi umumama nkunda Imana numvise igitangaza cabaye kwa Keve Apotre Keve rero abo badamu ndabakeneye bazohore baza kwa Tabita bamwita Tabita ati kugira ngo baze baha intambwe abandi abari mwibarabara babakure mwibarabara nukuri nawe araba umuvyeyi arakora byinshi umva Imana azira gushira ku nzira abavyeyi bagufata mu mugongo ego kandi ndabaha ubutumwa abakobwa bari mu barabara abakora ubumaraya ndabereka ko atanzira irimwo
baza ahubwo hakurondera mu bumaraya baronderere mu maboko yabo bakizwe begera imana ntacu uzoburana imana nimba uburaye no munsi ejo ntushobora kuburara imana ikuba hafi kandi si ukuvuga ngo imana niyo ikumanuka niyo ikuzanira ivyo urya imana ica mu muntu ngo ivyo none nivyo bakama babarira uyo mudamu oda ngo none ivyo adushingira intahe koko nivyo arababarira nivyo intahe yiwe muyikeneye mwoyibaza umukozi w'imana ariwe papa wiwe bita Apotre Keve twona mutumira bakagira ikiganiro nga ati nukuri uyu Claudine yavuye muri benshi cyane ubuzima ndabubandanya none aca ntangura ngwara diabete ngwara amafigo ngwara umutima inyuma yaho nari maze gukira ukuguru ntanguye kugenda mu soko biranka kandi ko ndandaza kubera ubuzima numva butameze neza cyangwara umutima ngwara diabete ngwara amafigo ndabigwara nk'umwaka inyuma yaho bisha biranka ngwara ibere maze kugwara ibere n'ukuboko niho naguma ndonderera ko ngwaye kansera ariko imana iraguma imbwira ati ndagukijije nagenda amasengesho atandukanye ku karago imana ikaguma ivuga ngo ndakijije umukobwa wanje yaragwaye kansera iyo mwibere bwa buzima nguma ndabubamwe mugabo nagira ngiye kudandaza nkumva mu mutwe ntibikunda nkumva mu muhogo ndiko ndamira nkumva umengana ishashi nkegera abakozi b'Imana bakansengera nkandikira Apotre Keve uransengera je numva mu muhogo bitameze neza ntanguye gusenga numva ikintu kintwara ijwi nkumva mu muhogo biranka nkumva umengana ibuye ririyo ubwo buzima ndabubamwo nkabura amahera yo kwivuza ariko nkegera abakozi b'Imana nkababwira ngene ngwaye abakozi b'Imana Imana ikabakoreramwo bakampa amahera nkagenda kwipimisha barabura ingwara ngwaye nyuma yaho bandangira umudokiteri wo muri clinique yitwa Siriro ndagenda arampima amaze kumpima mu muhogo acurambarira ngo ufise umwingo w'indani ndavuga none kamana yanje ibigeragezo biriko birasurirana none uyo mwingo bizogenda gute arambara ati ntibazokubaga kuko ingwara ufise ni nyinshi sizo kukubaga nimba usenga ukaba wemera Imana usenge Imana yawe izogutabara ndamubarira ati urakoze ariko nagera muhira uburibwe bukambera bwinshi nkumva ndaremerewe isaha ku munota n'umunota naguma ndiko ndarira amarira atagira uko angana bakampa imitsi ariko ububabare ntibwahera nkasubira kwa wa muganga agapima munyuma rero barambarira ngo harimwo infection ngo muri wa mwingo nkamubaza iyo infection ni infection imwe abakenyezi bagwara yo mu maraso yo mu gihimba cirondoka nigeze mu muhogo ngoya ngo bayita infection uko nyene sinone muganga woyimbwira by'ukuri ngoya ngo ntayo ndakubwira muganga nakubwira iyo infection ufise ego umva we yari yayibonye ko ari infection ya cancer mugaba gatinya kubimbarira kuko no kwihebura nyuma yaho ndaguma ngaho nkaguma nza gusenga haragera igihe rero vyanka ko nza gusenga nkoroye nkakorora inyama iboze yuzuye amaraso nkoroye nkakorora inyama iboze yuzuye amaraso inuka ndaheba gusenga mevye gusenga mugaba mama wa kuri eglise bakamba hafi bakaguma bantelefona bambaza nkabari ati je vyaranse ntibigikunda ko mvuga navuga amarira ari yakoroka uburibwe bwari bwinshi cyane amenyo ikote yose yamenyo numva igomba kuvayo uruhande rw'umutwe gose nkumva gwaraboze nkoze ko nkuko nkumva umengana umuntu yanturiye n'amazi nyuma yaho niho navuga ati ubuzima bwanjye ndabona yuko busubiye inyuma none Mana nukora iki Mana ngira hari ivyo noba naribagiye kwatura wewe nyene umparire ivyo woba ubona noba naribagiye mparire kujya nyene wampariye kanyandika mu gitabo cy'ubugingo ndabona ko uyu munsi izina rya Claudine riravuye mu isi nditegurira gufa aho ndi hose nari niteguriye gufa nari niteguriye urufu
narasinzira nkabona urufu nkabona indoto z'abadayimoni zinzanira urufu ariko nkabona indoto y'Imana imbarira ngo ndi kumwe nawe unzogutabara ubwo buzima ndabubamwe biranka ndaza kuririra umuganga wo kuri Centre de Santé nawe Imana imuhezagire arampa amahera 10,000 hambara ngende ndondera urupapuro rwa ntaho nikora kugira ngo bikunde kuko iyo ngwara arabona ko amahera itwara kuko yanyandikira umuti 150 kugira ugabanye drere iri mu muhogo hamagwa urupapuro maze kururonka niho narondera umudokiteri yitwa Tade barandangira hakorera ndamusangaho hamarampima amaze kumpima biramutera ubwoba arambaza ko mfise abana ndamubwira ambaza ko mfise umugabo ndamubwira oya nta mugabo mfise arambarira nubona ubuzima bwawe bizogenda gute uragwaye kandi uraremvye kandi uburyo ngo sinzi ngira ndakwandikira imitsi ngo ari kwirazimvye imbere n'inyuma nari mfise amahera 3,000 bisigaye kuri ibyo 10,000 byo kugira tubonane nawe kinyandikira ngenda muri clinique cyandagenda muri clinique baranyakira banyakiriye bace banyaka kosyo ya 600 ndabarira ko atavyo mfise ndabereka urwo rupapuro rwa ntaho nikora barambare urwo rupapuro rwa ntaho nikora mu gukora rumanza guca muri sociale bakaruraba hamaruka cya rugenda muri solidarite hanyuma bakemeza yuko uyo muntu ubushikiranganzi bumuvuze ico gihe ndaba ngaho ndabura umutsi narayaho ndabura umutsi hace haza umuganga aravuga ati ariko mumaze kubona imiti y'umudamu bamwandikiye nimugire ikigongwe namwe muri abantu tumuvure azofungirwe ngaha mugabo twamuvuye baramwankira caragenda arayiyandika ko kuzina giwe yari imiti igugu 600 baraza barayintera kugira ngo bwabo babare na za nyama ziboze zakoroka zivuye mu muhogo kugira bikunde za nyama zihagarare na bwabo babare buhagarare aho hantu narahabaye muri clinique ndahabona Imana nongera kuyibona ukundi inkorera igitangaza baramvura ndarihigwa amahera n'abantu ntazi batandukanye haraza umupapa aba mu Kinindo yitwa Beta arantangira ibyo 600 cyaransigira ni 300 byo kugura imiti muganka guma ntakamvuga ati mundonderere Apotre Keve kugira ngo azansengera ati kandi no mubona ndashobora gufa canke nkakira ivyo mukubivuga ntivyakunda ko nsohora ijwi waranyegera nabikubaririra kure cyane kuko ntivyakunda abaganga bari barahebuye nakwirikiranwa n'umudokiteri yitwa Pierre bari barahebuye bari bazi ko ico gitanda ntazokivako hanyuma inyuma yaho niho bavuga ko ntashobora kwemererwa kuvugwa n'ubwo rupapuro barambazeho naciye ndababwira Apotre Keve ababikira bashavuga ngo Apotre Keve ngo jya n'umutunzi wa mbere ngo twama tubona abantu yarihiye mu bitaro kubera iki yo bayitwa umukirisu wiwe ngo akavugwa na solidarite oya ndandababarira umudamu yitwa Oda ndababwira Oda bace baramutelefona bamutelefoni arababarira tuko nyene yababariye nivyo yahoze ari umumaraya uyo rero kubw'ibyo turamufasha nk'abakozi b'Imana kandi kugira abe ntaho nikora nivyo ni ntaho nikora nta kintu by'ukuru bafise akora n'umutahe yari yararonse waraheze kubera ubugwayi afise ivy'ukuri Claudine ni ntaho nikora ni mu muvure nimba bikunda mu muvure by'ukuri baca bumva amajambo yose nababariye guhera kuri Apotre Keve kugenda kuri Oda bumva niyo baca baraza kumugoroba niho baca bavuga ati Claudine uremerewe kuvugwa no gushikiranganzi kuko twasanze ivyo uvuga biri mukuri kandi uvuga amajambo atarayikinyoma arayukuri hariho wagushingiye intahe umudamu yitwa Oda yabishingiye intahe yambyemeze kuri ntaho nikora ureza abana 5 kandi uri no mu nzu y'impangano kandi hari n'igihe bakurihira amahera y'inzu kandi wahoze mu bumaraya by'ukuri nivyo cyoratangura baramvura namaze y'amezi 9 muri amezi 9 sinarinzi ko nzokira
oya nari niteguye gusa nari naritunganije nyuma yaho apotre yari yafatiriwe carandungikira pasteur amaze kuza arambarira ati Claudine tugira dusenga Imana ndavuga ati numva ndyohewe cyane tugira dusenga Imana kuko aho ugeze naho gusenga Imana kaba ariyo yikore niyo yo kwishura ni warengana nta ngorane tuzovyakira Imana niyakugarura tuzoyishingira intahe amen Claudine ngira nsenge fata umwanya senge ndamubwira ati yo niwe narindiriye pasteur ariko narondera apotre ansengera umuvyeyi wanjye arambarira ati nanjye ndi umuvyeyi wawe ngira ndagusengera irya Mana apotre yari guhamagara nanjye niyo ngira mpamagara kandi by'ukuri nize ntakekeranya kugiye kudushingira intahe ku mugwa w'Imana nzima ndavuga ego sinavyuka naguma njyana arasenga ahedeye gusenga ndamubarira ati urakoze tariko pasteur nagira ndakubwira ndagwaye n'ikivyimba cyafatiye mu gihimba cirondoka sinzi yo cyazanaye ndacinyene wogenda usenge kuko bambariye ko batazigera bambaga no mu muhogo batazombaga nizeye ko bazonkura nga bantwara muri morgue batantwaye muri morgue naho tinzova ngaha muri 24 nshingira intahimana tindayivugira ubutumwa yuko yantabaye ikankiza ti kuko imwe yankiza bagira abancu kugura ati nubu ndazi ntahiragenda nihikiri pastor acavuga ati ego nande nzogaruka umpa utanga ishimwe ku Mana tego inyuma yaho niho nari nsinziriye numva Imana irangendereye irambarira ati Claudine mwananje ndagukiduza ingwara y'igisebe ku mubiri wawe yose ingwara ya kansera ndayikuyeho ku mubiri wawe ti mwananze senga wongera usenge senga wongera usenge muganka senga nsinziriye mugabo abantu turi kumwe bakumva ngo ngene ndiko ndasenga kandi bakumva kwizwi riduga kare tahora riduga nka saa 9:30 niho nikangwa ndabwira ati yo ati mvuye kure numva ndavuze izwi bararyumvise bacha byabaye imenguri nko mu ndoto ego barambaza Claudine wewe wari kuravugana nande ati nako ndavugana na papa ngo so wawe nde ti yari umupapa mwiza ti mwiza nyene sinabona ariko arambarira kwa nkiduza ingwara ati vyukuri ti nanze ndavyakiriye ati kandi nakize ti natabawe ti navyakiriye nyuma yaho bukeye Dr Tade acaraza kuko kwe twaramaze kumenyerana nyene nari umwana wa clinique juswe rya clinique hama ndamubwira ati nyakubaho docteur uya muntu avuze uko ninzi sini Claudine umva kare ntibyakunda kuvuga warucira inyama zibozimwo amaraso zinuka ijwi nirisohoka ubu rero uravuze ijwi rirasohotse arambarira Claude wova ngaha kuri iki gitanda by'ukuri aho nari maze nk'amezi 6 ntava ku gitanda wova ngaho kagera hajya ndambwira vyokunda nakize nagwara uvyimba gwarino gwakize docteur nago ngo haguruka turabe kubera nyene ibinyanya nari mfise ndahaguruka mera nk'udandabigirana aravuga ngo ni mumufate ndavuga oya nibamfata ndatambuka kugera nkaye cyambara Claudine wumva ugomba kugiki wumva wo miriki kuko ico gihe nagaburirwa n'amasonde ndamara ati je ngomba inyama acambarira wumva ugomba inyama womara inyama yanga ti ibihumbi 2 acara barira umukobwa yarangwaje yitwa Pia camuha 10,000 cavuga genda umuzanire Claudine ngo bakuzanire n'ubugari ngo meze gute ndavuga oya ngo mbi inyama yonyene n'agasosi inyama gusa aranzanira ya nyama ndayirya iramanuka docteur acaragaruka kundaba masa 6 arambaza Claudine ya nyama wayiriye Claudine ya nyama wayiriye ndambwira ntayiriye wayiriye urumva ko ari normal ngira renda gutuma ibipimo shobora kugenda gukoresha turabe vy'ukuri ya Mana wamuvuga ngo ni ndiho yawe ngo kandi urayikunda ngo nayo iragukunda turabe vya bindi ko yabigukiziza ndavuga harantuma ecography yo muhogo cyantuma ecography yo mu mutwe hantuma ecography yo mutima kubera umutima wari waravyimbye hantuma na ecography y'amafigo ngira ngo ivyo pimo vyagoye nko mu 235 ndagenda wa muganga wa ecography yahereye mu muhogo arapima ahura gwa ruvyimba gwariyo ntaruriyo
ahura za nyama wa mwingo w'indani ego ahura za nyama zaboze zose z'iki gice kiduga mu bwonko asanga inyama zose zirakomeye aravuga ngo ya arongera arasuka ko ajya amavuta bakoresha arongera arapima arabona neza by'ukuri ko nkomeye mugabe inda ivyimvye arapima baragira ecographe umutima babona umutima ni normal ecographe y'amafigo aravuga ati mu figo ndabonayo akantu ariko nturakira neza diabete bapima kugera kuri 44 45 bapimye basanga ndi kuri 15 hanyuma ngene by'umuntu ngira aba yapfuye hanyuma si byo umuntu aba yafuye gusa ubuge kuvuga byari byinshi gose ego uri muri koma upima ivyo ipima hanyuma aho nongera ndamara ati docteur wonsubiriramwo ukandabira neza ko utihenze hamwe bambarira ko izi nyama zose zabuze kandi nanze ndabizi aha nkahafyonda nanze nkumva ko atakiro ndamara ongera undabire basi je ndakuriya facture ni ya leta niyindihira jewe ntangorane wewe gira ndaza kukuzanira kandi yindi facture ya ecographe arongera arampimira bambariye Claudine nta kintu na kimwe kiriyo ndamara basingira ecographe yibere naho terega yo bayari mukikava mu muhogi kagenda mwibere ngirira ecographe nayo mwibere nda arangirira arambara ntangwara nimwiri ampaye ibipapuro narasohoce ncambwira pia nkihagaze imbere y'umuryango mwera kugwaje mwe yarangwaje ndamara ati pia sinkeneye kumfata no munsi yo tinegamiye umugabo akomeye negamiye umugabo akomeye yo negamiye umugabo akomeye negamiye umugabo akomeye ntangura kumva amarira mugabo ndiko ndaririmba ukonye bari bantwaye ku gatanda ndabara ati nta gatanda musubiza navuye aho hantu ngenda ndatamba ngenda ndaguruka abantu bari bicaye aho hantu bakorera ecographe babona indangeni vyimvye bayumvira ngo narifise inda kumbura umwana yari yaramfiriye ariko nsubiye muri ecographe no bansanze umwana akomeye ndabumva nje ndababarira ati oya ntanda nari mvise ati nari ngwaye kansera nari naraboze basha sinavuga yo mana habwa icubahiro navuyeyo mpande ya pediatri ntamba ndamanuka ndiko ndatamba ntanshikira hajya muri urgence hari y'abaganga bose ndabagumbira ndabasoma baravuga ngo Claudine barimvira ko nsazi Claudine nibi ndababara ati sinsaze tiyo timanira nkizize kansera abasha ndababwira ati ndabatangariza itangazo rivuye mu ijuru yemwe ati ndababwira ati simwe mwamvuye rero timwe mwarakoze go kungabaniza ububabare sari ko ari umuganga yari yarabimbwiye ati uyo muganga nawe arengeye bose aba docteur bariko barakora ngaha muri clinique ati yari yambwiye ko agiye kunkizigise bati nakize muganga barambara ngo yango sivyo ubwo nazunguca sare yose arimo abantu bagwaye ndababwira ngo reka kwihebura ngo reka kwiganyira ngo dufise Imana mu ijuru ngo iyo Mana iratabara ngo ni Imana igira neza ati nagira ndabasengere wa muntu we wumva ugwaye ati Imana yongeye kugurura akanwa kanje ati uyu munsi ndavuga ati Imana ati ndagushingira intare wewe ugwaye wihebuye wewe uri mu kibazo ati va mu kibazo ati Imana irangize kanseri ati Imana ndize ntakekeranya umutima wanje wari wavyimbye kuburyo abaganga bambarira yuko ndondera amahera yo kugenda hanze amahera no yakurahe namujyango ofise wo yamba tinone Mana wankize kanseri urankize n'umutima byukuri abaganga barambarira ngo ya Claudine ngira sivyo rindira docteuri ezo ni yazu umwereke rega Claudine rashobora kwiyorobeka ati nukuri ntiyiyorobeka kuko nige bagira abantu kuguru yari kanseri byukuri ariko maze kugera muri block barayibuze tukuguru kwanze kugumako none yo kwiyorobeka mu muhogo kubereka ati niyorobeka tarindira rero wa docteur akiza naciye mva ku gitanda ti docteur tabwo nyandikire gutaha nakiza aratwenga numusore yari umusore aratwenga arambara ngo zana turabe arasoma ngo ngo nivyo ngo akaca barira bajya abaganga baba bari kumwe baba bari muri stade harabarira akabibabarira mu Gifaransa ngo wa mudamu
ngo ukuntu yizera imana turiko turamuvura ngo nukuri kw'Imana ngo none ngo burya yari kansera atanguye nawe guhinyuza ko burya itari kansera ngira yari yindi ngwara ngo kandi by'ukuri na wa mwingo murabona ko twamuharira ko ngene twomubaga ngo na wa mwingo nta n'ubukiriyo ndamuharira docteur urabibonye ngo nukuri nayonye ngo ariko se ndavyizeye aca arantuma ati ugenda utuzanire igipimo ca semsekanal tukirabe ico gipimo nagikoresezwe n'umupapa yitwa Beta wo mu Kinindo arakinkoresereza hama ndagitwara ego arankoreseza nyagipimo hama ndagitwara barerekana ko ata kanseri iri mu maraso ata kanseri iri mu muhogo atangorane nimwe sigaranye. Yesu yagukijije. Amen. Abaganga abakozi b'Imana abapasiteri batandukanye abapadiri abantu batandukanye baza kundaba kugira ndabashingira intahe abarundi abanyarwanda abakongomani baza kuraba uyo mudamu Claudine yaragwariye muri 24 Imana yakize cancer kugira ndabashingira intahe ngo bahora bavyumva bashinga intahe ku maradiyo kanguka nibindi bavuga ngo abantu bakiza amakansera amadiabete nibindi bagakira sida ariko tubonye igitangaza nivyo ga Claudine nkace ndabashingira intahe nyene nkabarira ngene Imana yangendereye ngene Imana yantabaye nyuma yaho ubushikiranganje bwandihiye imiliyoni 6 ziburamwo amahera amajanane muganga aranyibiri bangarambariye ati Claudine nagira ndakwereke ubushikiranganje amahera bukurihiye nayo hanyuma urabona ko twagukoreye ipimo hanyuma uheze utahuka usubire muri vya bibondo vyawe nagira ndakubwiza ukuri Claudine ndi Dr Pierre nari nzi hajya ubuzima bwawe ko tuzogukura muri kiya gitanda ari muri morgue ariko Imana usenga ni Imana yishura Imana ikomeye kandi iyo ntahe ntuzoyibikemo uzogende kuri wa mukozi w'Imana wawe uzumusabe kugomba gushinga intahe ico gembere yari yambariye yuko umunsi wo gushinga intahe nzomuhamagara nawe akaba hari akumva igishinga ntahe nshingira intahe Imana ariko ntivya narayisunze ntahe ariko sinibuce ku mutelefona ngo ndamubwira ukuri Imana yarangiriye neza kugera rero n'uyu munsi reka mbwira bari kwadukurikirana ego ibidashobokera abana b'abantu bidashobokera abaganga ibidashobokera abakomeye ngaha mu inosi birashobokera Imana nawe wizere ntiyahindutse Imana kije Claudine n'uyu munsi ni ya Mana nyene ijambo ry'Imana tubwira ngo niyo alpha na omega intango n'iherezo ifise vyose mu kiganza cayo nawe uri kwakurikina ino ntahe sinzi bako dushinga intahe uburyo Imana yakijije ingwara zidasanzwe abaganga batinya abantu batinya nawe uyu munsi n'umunsi wawe wakiri gitangaza cawe ahuri Imana kije Claudine cancer Imana kije Claudine umwingo Imana kije Claudine ibivyimba n'izindi ngwara zindi nawe aho uri kuradukurikiranira ubunyene ubushobozi bw'Imana bugukore ko wakira igitangaza cawe na mu misiri imbere uzoruka dushinga nawe nkuko wa Claudine ivyo Imana yagukoreye Imana ibahezegere cyane Claudine niki ko bwira bari kubadukurikirana hamwe n'ivyo vyose Imana yagukoreye n'irihe jambo batekerera bakwiye kumenya ijambo no batekerera ijya mbere no batekerera ko kuba mu vyaha si vyiza ntibihese icubahira Imana umuntu yiyumvira no munsi kuba kiri mu nzira mbi azisezerere azivemwo agaruke ku Mana kuko Imana n'umunyembabazi iradukunda kuko irakunda intama zazimiye hama zikongera zikagaruka kuhoraho ego hanyuma ikindi no abantu mu nyumva no babwira ngo we ugwaye uremerewe uri mu bibazo ibibazo bitagira izina wihebuye utagira ikiriko kirakuvuza utagira shinge na rugero uhamagara Imana Imana iri kumwe nawe kandi Imana ishoboye byose iragutabara wewe uri muri ico kibazo wewe bidakunda wizere kandi wakire gukira ahuri hose muri ico kibazo kuko nanje nahabaye nzi konfisa Imana nico gituma Imana yangendereye nawe wizera Imana ukaba wumva yuko utarakira umwami Yesu uri ku gitanda ugwaye rondera umukozi w'Imana
akwatuze Yeah. hanyuma wature nimba ufuye ufire mu kwizera nimba ukize ukirire mu kwizera kuko n'Imana izukunda itaduheba twitwararika. Hanyuma nande ndashimiye Imana kuba no munsi ndiko ndavugira ngaha kugira nshingire intahe bene data bari hirya no hino, kuko intahe yanje ntiyogarukira ngaha. Nanje ubu nkaba nicaye muhira ntacyo ndiko ndadandaza, ariko nibaze kuba ariko barumva intahe ya Claudine, nanje ndakeneye abamba hafi kugira ngo ubuzima bubandanye butera imbere, kuko satani ni mubi, ashobora kumbarira ngo mbega kubu utaronkiki vyogenda gute wosubira inyuma. Oya, sinzosubira inyuma. Ubayeho gute? Ubu buzima mbayemwo ni ubuzima butanyorohereza cyane, nta mutahe mfise wo kudandaza, ndi ngaho muhira nyene. Ariko wowe guha ushobora gusubira ukadandaza ukaronderera abana. Ego uwo mu mutahe nosubira nkadandaza nyene nkaronderera abana, ubuzima bugasubira bukagenda neza. Ariko uko biri kose sinidoga, ndashima Imana. Naho noba ndaye inzara rimwe nshobora kurara inzara kabiri, kuko Imana ica mu bantu. Ico ndakizi ntakekeranya vy'ukuri. Nuvuga ngo Imana ibahezagire abumvise intahe yanje y'uno munsi. Yesu abagirire neza. Mwe muriko muradukurikirana murumva nibidasanzwe by'ukuri Imana akoze ibidasanzwe ku buzima bwa Claudine. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo tunezerwe n'abanezerewe, kandi twebwe tubabarane n'ababaye. Turanezerewe ku bwa Claudine, turanezerewe ku vy'Imana mukoreye, kandi turizera neza dukekeranya ko yakoreye ibi Claudine nawe ugiye kubigukora. Ariko wadukurikirana Claudine muramwumvise ibyo avuga n'ukuri, ndamuzi ari muri ubwo buzima, ndamuzi tukaravugira ubutumwa bwiza ari kumwe n'abandi bamaraya, ari mu bashoboye kugumya ico bakiriye, ari muri bamwe uyu munsi nshinga intahe. Naco gituma namuzi kugira ngo abashingira intahe mwebwe mudukurikirana mudukunda kuri televiziyo yacu ubugingo busagutse. Rero niba wokogwa ko ntaco mu Imana yivugana nawe ko arico wifuza gufashisha Claudine, muce mutorondera kuri izo nimero, muce mubona ngaho kuri ecran. Hanyuma ego Claudine arushize kugirirwa neza by'ukuri no gushigikirwa kandi no gutera intege. Murumva ko benshi ari gihe abantu ubuzima bwononekara bivuye ku bukene, bivuye ku buzima bubi bariko barabamwo, ariko twizere ko Imana zose kutugirira neza, tukaroba n'abandi benshi bakava mu buzima barimo bakaruza guha icubahiro Imana. Rero Imana ibahezagire cyane, ntimwibage gukora subscribe canke sabone kuri no chaîne yacu Busagutse TV. Hamashimire nabo twakoranye, abakameramana kuri kamera ya mbere turi kumwe na Agifredo, kamera ya kabiri turi kumwe na Moise Nagijimana, turi kumwe kandi n'umukobwa wa Yesu Grace ari kuri sound, ariko aratreta ibijanye n'amajwi. Imana ibahezagire cyane, tuzadusubira ubutaha. Imana ibahezagire cyane, murakoze.